Merhaba kardeşlerim. Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Güzel kardeşlerim, gün geçmiyor ki kripto para borsalarından bir kötü haber gelmesin. Biliyorsunuz daha önce Terra, FTX borsası gibi bir sürü kripto para borsası iflasın eşiğine geldi ya da iflas etti. Bugün ne var? Bugün iflas mı var? İflas olmasa da büyük kripto para borsası yaklaşık 5 milyondan fazla kullanıcısı olan para borsası işlemlerini durdurdu arkadaşlar. İşlemlerine son verdiğini açıkladı. Evet, kripto para piyasalarında bu hareketler devam ediyor. Güzel kardeşim, bugün 22 Mayıs. Evet, bugün itibariyle durduruldu. Ne? Bu Hotbit ekibi 5 yıl 4 aydır 5 milyon kullanıcısıyla kripto para yatırımcıları topluluğuna hitap etmekteydi. Ancak büyük bir üzüntüyle 22 Mayıs yani bugünden itibaren tüm merkezi borsa operasyonlarını durdurma kararı aldı. Piyasamızı etkiler mi? Tabii ki küçük bir etkisi olacaktır diye düşünüyorum. Ama bu şu yönden etkilemeyebilir. Bu bir iflas değil arkadaşlar. Yani faaliyetini durdurma kararı ama herkes nakitini çekebilir şeklinde bir açıklama yapmıştı zaten. Eğer siz de bir Hotbit kullanıcısı iseniz zaten sizlere mailler gelmiştir. Hesabınızı çekmiş olabilirsiniz. Haberi olmayanlar da lütfen hesaplarını kontrol etsinler güzel kardeşlerim. Efendim bugün haftanın ilk günü coinlerimiz hangi yönde? Tabii ki Bitcoin'de küçük bir yeşillik var. Hareketin yukarı yönlü olduğunu görüyoruz. Hep birlikte buyurun yorum ve analizlerimize geçelim arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir arkadaşlar. Videolarımızın açıklamalar kısmında bulacaksınız. Artık TikTok sayfamıza da arada videolar atıyoruz. Kısa kısa onları da haberdar olmanız için takip edebilirsiniz diyoruz. Teşekkür ederiz. Hemen geçelim bugünkü piyasamızda neler var, neler yok onları sizlerle paylaşıyor olalım arkadaşlar. Buyurun. Merhaba arkadaşlar. Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza ve videomuza tekrar hoş geldiniz. Evet, videomuzun başında da haberi sizlerle paylaşmış olduk. Hotbit ekibi açıklama yapmıştı. Yani o açıklamayı sizlerle birlikte paylaştık güzel kardeşlerim. Efendim ilk önce dolar endeksine bakmak istiyoruz. Dolar endeksinde yön bugün aşağıya doğru dönmüş durumda. Küçük bir kırmızılık olsa da 103'ün altına geriledik. 102.69 seviyelerinde hareket ediyor dolar endeksi. Peki dolar euro zaten o konumuz değil. Şu anda yani borsalar konumuz değil. Ee, Yine de bir yeşilliğin hakim olduğunu euro ve dolar cephesinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Tabii ki altın cephesinde de yine bir yukarı yönlü momentum var gibi duruyor. Bitcoin cephesine baktığımızda Bitcoin'de bizleri neler bekliyor? Öncelikle Total 2'ye baktığımızda hay maşallah girişler başlamış arkadaşlar. Girişler yavaş yavaş coinlere başladığını görüyoruz. 566-67 milyar dolar seviyelerine doğru hareket başlamış görünüyor. Dominans her an kırmızıya geçebilir arkadaşlar. Şu anda küçük bir 0-0 yeşil gibi dursa da yön aşağı yönlü. Peki Bitcoin ne yapıyor? Bitcoin analizine geçtiğimizde Bitcoin'de haftalık bazda yukarı yönlü momentumun devam ettiğini görüyoruz yarım puana yakın bir yeşillikte. 26.856 dolar bandı seviyelerinde momentum olarak devam ediyor arkadaşlar. Dominansımız an itibariyle dediğimiz gibi kırmızıya dönmüş durumda. Bu altcoin'lere bir hareket getirebilir mi? Bunu önümüzdeki saatler gösterecektir arkadaşlar. Akşama canlı yayında sizlerle birlikte olacağız. Bu arada akşama canlı yayın demişken arkadaşlar, yeni gelen kardeşlerimize de hoş geldiniz diyoruz. Ve burada e,
YouTube short videoları gerek TikTok'ta aynı short videolarını da paylaşıyorum. Yani takip ederseniz kendi açınızdan iyi olur arkadaşlar. Tabii ki biraz sonra da bunu Telegram grubu kanallarında TikTok'un linkini de paylaşacağım. Oradan takip edenler edebilirler. Biliyorsunuz buradaki anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Ama abone olmanız ya da bir şeyleri takip etmeniz kendinize yatırım tavsiyesidir arkadaşlar. Çünkü orada farklı coin analizleri yapmıyoruz. Tek tek coin analizi kısa kısa geçiyoruz. 1 dakikalık şeklinde. Atıyorum Çiliz ise Çiliz'i, işte Doge ise Doge'yi gibi analizleri kısa kısa destek, direnç şeklinde yorumluyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Devam edelim. Bitcoin'de bizim hedefimiz yukarıda belli zaten 34.500 dolarlar. Orada bir değişiklik yok. Şöyle bir saatlik grafiğine dönecek olursak Bitcoin'in arkadaşlar yukarı döndüğünü görüyoruz. Bakınız sabah 6 seviyelerinde, 6 sularında arkadaşlar özür düzeltiyorum. Yani yukarı yönlü momentumun başladığını görüyoruz. Tabii ki bu gece haftalık açılış kapanışta kırmızı olarak açtık. Devamı yeşil olur. Ümidindeyiz. Yani başlangıcımız iyi değil ama bitişimiz çok muhteşem olacak diye söyleyebilirim arkadaşlar Bitcoin açısından. Düşen trendi saatlik bazda kırdık ve bizi yukarıda 27.282'ler bekliyor. Asıl mevzu şu. Bitcoin'de güzel kardeşlerimiz. 28.400 doların üzerinde oyalanır birkaç gün kapatırsak bu 29 olur, 30.000 dolar olur. O zaman yön artık kaçınılmazdır, yukarı doğru devam edecektir şeklinde yorumlayabiliriz. Dünkü videomu izlemeyenler izlesinler arkadaşlar. Çünkü 1 Haziran'a dikkat dedik. Çünkü 1 Haziran'da biliyorsunuz Janet Yellen de açıkladı. E, Temerrüte düşer mi ABD? Borçların ödeme zamanı yani limitleri de dolmuş, tavan seviyede 31.4 trilyon dolarlık bir yani üst limitten bahsediyoruz. Limiti çoğaltırlarsa rahatlayabilirler ama yok. Efendim yok, bu şekilde olmazsa bir kaynak ya da buraya yönelik bir çözüm bulamazlarsa Joe Biden da açıklama yapmıştı zaten ki onun açıklaması da muamma. Acaba diyoruz banka iflasları devam edecek mi? Yani Janet Yellen'ın açıklamasına göre bankalar iflasa devam edebilir arkadaşlar. 189 bankadan fazla banka şu anda iflasın eşiğine gelmiş durumda. Bu tabii ki bunu niye anlatıyorum devamlı? Bu kripto paralara, altına, bitcoin'e ve gümüşe yarayacaktır arkadaşlar. Bakınız bu çok çok önemlidir. Hatta ABD'deki bu borç krizi temerrüde düşer. Yani temerrüdün biliyorsunuz borçlunun borcunu zamanında ödeyememesi eşittir iflas demiştik. Bu durumda bizleri bekleyen kripto paralarda büyük bir patlama olacaktır arkadaşlar. Bunu dün de söyledim, bugün de söylüyorum, yarın da söyleyeceğim. Bu da bizi 30 bin dolardan alıp nereye doğru götürür? 40, 45, 47 hatta 50 bin dolara doğru bir momentum yaptırabilir ama bu bir mumla olmaz arkadaşlar. Yani aşağı yukarı yönlü düzeltmelerle yoluna devam edecektir. Kripto paralara yönelim devam ediyor. Borsa yine çoğu hisse senetleri kana alıyor. Bizim borsamız da birkaç gündür düşüyor ama hiçbir enstrüman sonsuza kadar düşmez, sonsuza kadar da çıkmaz güzel kardeşlerim. Bu yüzden rahat olun, sakin olun, yatırımlarınızı ona göre yapın. Elinizde nakitiniz yoksa bekleyin çünkü hareket halinde olan bir trene ne inilir ne binilir diyoruz sürekli. Bu yüzden de sabretmesini sürekli bilin arkadaşlar. Bu işin tek anahtarı sabırdır. Yani öyleyse biz sabrediyorsak her şeyin üstesinden geliriz güzel kardeşlerim. Evet Bitcoin'deki durumumuz bu yukarı yönlü momentumu ben bekliyorum. Hatta aylık grafiğine baktığımızda Bitcoin için size söylemem gereken çok çok önemli bir sinyal var burada. Ne sinyali var hocam? Aylıkta arkadaşlar RSI 59'larda. 59'larda ya. Bakınız buradan yapacağı yükseliş momentum bizi nerelere kadar götürür biliyor musunuz? Şöyle hep beraber çizelim. Alçalan yani düşen trendin kırıldığını görüyor muyuz arkadaşlar burada? Gördük. Öyleyse desteğimizi görüyor muyuz? Desteğimizi bakınız şurası destek.
Burayı çizeyim arkadaşlar. İnce olarak çizelim. Evet, desteğimiz de burası. Peki bu destek bize ne anlam ifade ediyor? Bu aslında yani simetrik üçgen falan değil arkadaşlar. Alçalan üçgen. Şu anda çizdiğimiz. Ama bura kırıldı. Kırıldıktan sonra yön hangi yöne kırılmışsa o yöne gider. Bizde yukarı kırıldığına göre devamı yukarısıdır. Aslında bu formasyon her mum bir aylığı işaret ettiğine göre buradaki derinlik er ya da geç, bakınız er ya da geç bana göre çalışacaktır. Kırılıma koyduğumuzda hedeflerde 66 bin dolar ve üzeri görülüyor. Ama bu bugün değil. Bakınız önümüzde bu 2024'te olabilir. Bu yılın sonunda olabilir. Her türlü yükselişin geleceğini bize grafik formasyonu gösteriyor arkadaşlar. Tabii ki piyasa verileri de önemli. Bu formasyon %100 çalışacak diye bir ifade yok. Piyasadan gelecek en ufak bir olumsuz haberler bizi zaten etkiliyor arkadaşlar. Çok volatil bir piyasamız var. Her an aşağıya da yukarı momentumlar devam edecek gibi duruyor. Şimdi Ethereum'a geldiğimizde de aynı formasyon Ethereum için de geçerli. Bakınız ben hatta bunu önce günlük bakıyorum Ethereum'a. Günlükte yataya bağladığımızı görüyoruz bakınız. Şu anda Ethereum'da günlükte yataydayız. 1888-1890 direncimizde EMA 50 var. Günlükte de RSI 62'lere doğru hareket ettiğini görüyoruz. Yaklaşık %0.63'lük bir yeşilliğe sahip olan ve an itibariyle 1816 dolar seviyelerinde hareket eden Ethereum yolu açık olsun diyeceğiz arkadaşlar. Yola haftalık açılış kapanışını bu da ne yaptı? Şöyle saatlik bazda ele alacak olursak şu son iki kırmızı mumun üzerine geldiğimizde hatta üçüncü açılışı 3 tane kırmızı mumla yaptı. Ve sabah saat 6 sularında ne yaptı? Yükselişini başlatmış oldu. Ve 2, 4, 6, 7 saattir sürekli yeşil mum atıyor arkadaşlar Ethereum. Önünde EMA 50 ve 200'ü saatlik bazda kırdı. Buradan sonra gelecek momentum yukarı yönlü olabilir şeklinde yorumlarımızı yapabiliriz güzel kardeşlerim. Beklentimiz de ya hocam Ethereum nereye gider değil mi şimdi? Haftalık bazda Ethereum'a baktığımızda Ethereum'un buradan dönüşü bize ilk etapta vereceği sinyal şurası olur arkadaşlar. Bakınız şurası çünkü son mum en son atılan mum bir önceki mumdan daha kalınlık olarak ince. Öyleyse şimdi bunun devamını atacak mum yeşil ve yukarı yönlü momentum gerçekleştirebilir ki bu da zaten bakınız bu da zaten aşağı yönlü bir alçalan gama ve yükselen trend. Bu derinlik anlamını taşır. Bu da 2400 ile 2500 dolar bandı aralığına doğru bir yolculuk gerçekleştirebilir güzel kardeşlerim. Peki yine bugün şöyle ele alacak olduğumuz coinler arasında kısa kısa geçmek istiyorum. Dün baktık bunların bazılarına ama bugün farklı coinler de var burada. RLC arkadaşlar 0.70'lik bir bugün kırmızıda ve 1.60 seviyelerinde hareket ediyor. 1 dolar 60 sent. Burada bizi bekleyen ne var arkadaşlar? Ben bunu haftalık bazda inceliyorum şu anda. Bakınız burada EMA 50 desteğimiz var. EMA 50 desteğimiz 1400 yani 1 dolar 40 sent seviyelerinde. Direncimiz güzel kardeşlerim direncimiz şu anda 2 dolar ve 30 sent seviyelerinde bir direncimiz görünüyor. Lakin günlüğüne aldığımızda bu farklılaşacaktır bakınız. Günlüğüne aldığımızda. Günlükte bizi EMA 50 ve 200'ün arasında kaldığını gösteriyor ve bize yukarıda 1.68 direnci olduğunu şu an 1.60'larda günlük bazda destekte de 1.5 dolarda desteği olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Peki render yükselişine doymayacak mı? Doymayacak gibi duruyor. Hedeflerimiz gelecekmiş gibi render'da da duruyor. RNDR coin. Biliyorsunuz bu da yapay zeka coinlerinden. RSI tavan arkadaşlar. Günlükte tavan RSI oldu. Peki haftalıkta bizim render için verdiğimiz hedefler geldi mi? Tabii ki geldi. Daha önce dedik ki arkadaşlar biz
şuradaki derinliği alıyoruz. Buradaki derinliği buraya koyduk render için, bakınız. Şuraya koyduk. Bunu buraya koyduktan sonra daha sonra silmiştik. Buradaki hedef zaten 12'den vurdu. Dedik ki arkadaşlar 3 dolara gidiyoruz. 3 doları iğneledik. Peki şimdi ne yapıyoruz hocam? Şimdi de render bizi şuraya götürüyor arkadaşlar. Bakınız, render bizi buraya götürüyor. Burada ne? 3,5 dolar bandı seviyeleri. Şu an 2.47'deyiz. Render'da yol uzun gibi duruyor arkadaşlar. Ya hocam bu tamam da bu daha önce nereyi gördü ki buralara gidecek? Arkadaşlar bu render RNDR 8 dolar 50 senti gördü. 0,50 sent. Burada ne zaman gördük burayı? Kasım 2021'de. Evet. Oraya doğru. Zaten diyoruz ya, hiçbir enstrüman gördüğü noktaları unutmayacaktır. Er ya da geç oraları ziyaret edecektir şeklinde yorumluyoruz. Peki kısa olarak 15 dakikalıkta bir formasyon var mı? Bakınız EMA 50 ve 200'ün üzerine çıkmayı başardı. 2,5 dolar an meselesi. Dün sert bir hareket yapmıştı biliyorsunuz. Bu hareketi bugün de yapabilir mi? Bunu da bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Kurvedao'ya dikkat dedik. 1 dolar hedefine doğru yola çıktı. Şu anda 0,84. Evet, dün 82'lerdeydi. 84'ü geçtik. 1,34'lük yukarı yönlü momentumu var Kurvedao'nun arkadaşlar. EMA 50'yi kırdığı anda 1 doların üzerinde göreceğiz bunu. Bu uzak bir ihtimal değil arkadaşlar. Şöyle 4 saatliğini aldığımızda gördüğünüz gibi EMA 200'e doğru bir momentum sergiliyor an itibariyle. Peki kurvede beklentimiz ne hocam? Beklentimiz Kurvedao'da şurası arkadaşlar, simetrik olarak 1 dolar ya. Her halükarda 1 dolar. Yalnız öncelikli 90 direncimizi kırmamız gerekir. Iris'te bugün birazcık geri çekilme var. Iris bugün formasyon içinde formasyona imza atabilir. 25'in üzerinde oturması lazım devam edebilmesi için. Devam edebilmesi için Iris'in 0,025 doların üzerinde kalması gerekiyor arkadaşlar. Günlük bazda bakacak olursak yükseliş trendinin günlükte de devam ettiğini, önünde engelinin 0,028 dolar olduğunu görüyoruz. Eğer bu 28 doları da kırarsa Iris güzel kardeşlerim hedefimiz olan 63 lira kadar yol alabilir. STX 63, STX'te destek 60, direnç 75. Bu iki band aralığında şimdilik seyrediyor ama RSI'da 56'larda ve bunu destekliyor an itibariyle. Peki bugün Çiliz ne yapıyor? Çiliz hala 0,1046 bandındaki desteğini koruyor arkadaşlar. Şöyle 15 dakikalığına bakacak olursak Çiliz'in geri döndüğünü, yavaş yavaş yukarı doğru hareket sergilediğini görüyoruz. Saatlik bazdaki grafiğinde de bu ispat edilmiş durumda. RSI tavana yaklaşmış durumda Çiliz için. Bizi Çiliz bir anda 11'lere doğru bugün taşıyabilir arkadaşlar. Audio'ya dikkat sayın milletvekilleri. Bugün Audio 0,24'ü geçti ve 23 küsürlerdeydi sabahın erken saatlerinde. Şu anda 24'ü geçti ve %2 yukarıda. Boğuştuğu yer EMA 200 günlük ortalama. Burayı kırarsa o zaman 4 saatlikteki formasyonu devreye girer ve 0,25-26 diye yol alabilir, dikkat. Evet, Musk demiştik yine. Musk'ta da arkadaşlar bugün çok coin'imiz var bakınız. Bugün şu liste komple yapılacak. SLP, SX Star, Waves, Ape, Aptos, Spil, Phantom, Leopring, Arpa, Kava, Ankara, Ripple, ADA, yani bunlar hepsi var. Kısa kısa geçiyorum. Yani sizler de haberdar olunuz. Musk 4.34 alım fırsatı verdi. Desteği 4.30 ve direnci 4.39 görünüyor 4 saatlikte ama ben haftalık bakacağım Max'a. Haftalığı önemli. Haftalıkta geri döndük arkadaşlar. Bana göre artık Musk ne yapacaktır? Şuraları silelim. Bakınız burada bir dönüşüm var. Burada ne var arkadaşlar? Musk'ta haftalıkta bir alçalan takoz vardı ve bu kırılmak üzere haftalık bazda, değil mi? Hep beraber görüyoruz bunu. Bu buradan kırılıyor arkadaşlar. Alçalan takoz. Alçalan takozun formasyonu neydi? Bir önceki derinliği yukarıya taşımaktı. Öyleyse tam kırılıma koyduk ve bizi 8 dolar 60 sentler bekliyor yukarıda. Şu an 4.30'lardayız. Yani %100'lük Musk'ta
bir yukarı yönlü momentum gelebilir güzel kardeşlerim. Evet, Chainlink. Chainlink %1 yukarıdan itibariyle 6,5 dolar seviyelerinde konsolide olmuş durumda haftalık bazda. Peki Chainlink'i 4 saatlikte ele alacak olursak bir alçalan trendin kırılıp kırılmadığını hemen beraber bakalım. Şu tepeleri birleştirdiğimizde trendimiz kırılmış durumda. Öyleyse bu trend kırıldığında arkadaşlar bizi ne bekliyor? Böyle şuradaki desteğimizi de çizelim. Bizi linkte yukarıda şu derinlik bekliyor. Bakınız. Hemen. EMA 200 gün milimetrik 6,97 dolar. 7 dolar yolculuğunu başlatabilir. Filecoin ne yapıyor hocam? Filecoin'de de bizi bekleyen EMA 200'de 4,5 dolar direnci var. Başarırsa file yine yolunu bulacaktır arkadaşlar. Filecoin'de de şu anda pek sıkıntı göremiyorum. Tek sıkıntı 5,5 doların üzerine, hatta 6 doların üzerine oturursa file, işte o zaman bir anda kendini daha çok yukarılarda görebilir arkadaşlar. Peki Fecali. Fecali yarım puanlık bir geri çekilmesi var. Desteği olan EMA 200'ün üzerinde haftalık bazda hareket ediyor. Fecali'de hocam nereyi bekliyoruz biz? Bizim Fecali'de dönüşümüz henüz gerçekleşmedi arkadaşlar. Burada 10-15'lik bazen hareketlilikler yapsa da onu geri veriyor şimdilik, çünkü fiyatın üzerinde ne yapıyor? Yatay kalamıyor. Eğer yatay kalmayı başarırsa, bakınız Fecali, eğer yatay kalmayı başarırsa bu formasyon mutlaka ne yapacaktır o zaman? Geri dönecektir ve 0,75'ler bizleri bekliyor olacaktır. GRT 0,12 seviyelerinde hareket ediyor ve %1'e yakın bugün yükselişte. Yani Fecali'ye göre GRT biraz daha iyi durumda görünüyor bugün itibariyle. 4 saatliğine bakalım arkadaşlar Fecali'nin. 4 saatliğinde bir geri dönüşüm olduğunu görüyoruz. Direnç 12, ardından 13. Peki AGX devam ediyor mu? AGX 0,27 dolar seviyelerine kadar geriledi. Biliyorsunuz AGX yaklaşık 0,33'lere kadar iğne atmıştık. AGX'e 32-33 bandı aralığına kadar. Şimdi başladığı yeri aşağı yukarı geri döndü. Yalnız bu gidememesinin nedeni arkadaşlar 0,30'daki EMA 200'ü kırdıktan sonra üzerinde kalamamasıdır. Eğer EMA 200'ü kırar, üzerinde bir 4 saatlik hatta 1-2 gün konsolide olursa momentumunu tekrar yukarı yönlü devam ettirebilir şeklinde yorumlayabiliriz. Evet, Olsin'e dün bakmıştık zaten. Bugün tekrar bakmaya gerek yok. 0,32'lerde hani coin metaverselerin durum yapay zekaların belli zaten. İNC. İNC döndü arkadaşlar. Bakınız 4 saatlikte döndü. Nereye gidiyor? 7,5 dolara gidiyor. Şu an 6,90'larda. İNC 7,5 dolara doğru gidiyor. İNC'de hedef zaten bizim belli. Nasıl belliydi? Bakınız arkadaşlar, hedef İNC'de daha önce 10 dolar verdik. Ne yaptık? 1 dolar 20 centlerden verdiğimiz İNC 10 doları iğneledi, geri döndü. Buradan güzel karlar elde etti kardeşlerimiz. Helalı hoş olsun. Bol kazançlar diliyorum. Hepinizin kazanmasını isteriz. Şu anda benim ikinci hedefim, bakınız 10 dolarları geçtiği anda 15 doların üzeri gelecektir. %50'lik bir daha, oradan sonra 10 dolardan sonra bir yükseliş gelir ama 10 dolara kadar yine yükselişimiz var arkadaşlar. 10 doların üzerinde kalırsak şöyle 1-2 gün 15 doları soluksuz görür gibi duruyor. Peki Gala ne yapıyor hocam bugün? Gala, güzel kardeşlerim, Gala'ya şöyle baktığımızda saatlik bazda Gala'nın da yavaş yavaş yukarı yönlü momentumu başlattığını görüyoruz. 30 direncini önce kırması lazım, yukarı yönlü momentumunu devam ettirmesi için arkadaşlar. Tron'da hareketlilik devam ediyor. Tron dün de vermiştik. Bugün de veriyoruz. Bakınız Tron yavaş yavaş çaktırmadan gidiyor arkadaşlar. Bu derinlik, bakınız bu derinlik burada fazlasıyla geldi. Şimdi bu derinlik Tron'da, hatta şöyle yaparsak bu derinlik çalışmaya başlıyor. Bu da arkadaşlar alçalan yükselen şeklinde 80'ler geliyor. Şu an 77'deyiz Tron'da. 80'ler yola çıkmış durumda. Evet, Cardano yatırımcıları, hadi gözünüz aydın, Cardano döndü geri. 0,37 dolar bandı seviyelerindeyiz ve EMA 50-200'ün de üzerine saatlik bazda attık kendimizi. 4 saatlikte de EMA 200'ü kırdık. Başarırsa
pardon 50'yi EMA 200'e doğru hareket geliyor. RSI'da da 60'lara doğru bir momentum başlattığını görüyoruz Cardano'nun. Cardano uyanıyor mu acaba arkadaşlar? Takip edin gözünüzün bir ucuyla. Zaten çoğu kardeşlerimizin yatırımı var. Ripple'da XRP arkadaşlar olumlu haberler geliyor. Ispatlanamadı menkul kıymet olduğunu. Emtia sınıfına giriyor büyük bir ihtimal öyle konuşuluyor. Aralarında konuşulanlar avukatların açıkladıkları negatif yönde değil pozitif yönde bir sonuca gidilebileceğinden bahsediliyor. Bunu da Ripple yavaş yavaş fiyatlamaya başlamış durumda. XRP 0.46 yarım dolara doğru gidiyor arkadaşlar. Çünkü 4 saatlikte EMA 50 ve 200'ün üzerine çıkan Ripple kendini şuralarda görecektir diye düşünüyorum ben. Bu da bizleri tam 50'lere doğru götürüyor. Ankara'nın taşına bak. Ankara. Küçük bir yeşillikte 25'te desteğini koruyor arkadaşlar. İlk direnç 26 4 saatlikte kırarsa da 28 yolculuğunu Ankara'da başlatır. Hava hay maşallah maşallah. Hava yükselerek yoluna devam ediyor arkadaşlar. Havada bizi bekleyen bakınız şu derinlik olacaktır diye düşünüyorum ben. Burada bizi 1 dolar 23 sentte bir kavada derinlik var. Burası gelebilir. Şu an 1 dolar seviyelerindeyiz. Arpa buğday zamanı. Ay maşallah maşallah. Haftalığına bakalım. Ne yapmış? Oklarımız 12'den vurmuş. 70 direnç demişiz. 70'e doğru oklar dizmişiz değil mi biz buraya? E, Şuradaki bakınız çalışmamış mı? Çalışmış. Ama biraz farklı çalışmış. Bizim hedefler geliyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şu anda 60'lara kadar geldik. Zaten oku koyduğumuzda 40'lardaymışız. 60'ı almışız. Şu anda 70 hedef vermişiz. Oraya doğru arpa buğday zamanı geliyor diyelim. Leoprink LRC yatay olarak devam ediyor. 0.27 desteği var. Yukarıda da kırmamız gereken 33 direncimiz var. 33'ü kırarsa güzel kardeşlerim şuradaki derinliğe yol verebilir. 50 ve üzerleri yarım dolar hedef görünüyor Leoprink'te her ihtimale karşı. Peki Fantom ne yapıyor? Küçük bir yeşillikte 0.36 bandı seviyelerinde. Arkadaşlar kripto paralar dönerse bir döner pir döner ve arkasından baktırır 0.68'ler görünüyor. %100'lük bir yükseliş Fantom bizi bekliyor olabilir. Peki Spill %1 geri çekilmesine rağmen yatay olarak gidiyor. Uzun süre yatay giden bir coin patlama anına yaklaşmış durumda. 90'larda şu an 80 seviyelerinde 79-80 90'lardan sonra büyük bir patlama Spill'den gelebilir. Çünkü 90'da EMA 50 var. Üzerinde oyalanırsa oradan bir patlama Spill içinde gelebilir. Nereye kadar? Sıfıra atar ve 10-15'lere kadar hatta 18 demiştik oralara kadar yol alabilir. Aptos. Aptos'ta bizim formasyonumuz çalışacak gibi dursa da biraz daha bizi üzebilir arkadaşlar. Biraz daha yatay gidebilir ama döndüğü anda ilk direncimiz 17 yukarıda 20 dolar ve yukarı doğru hareket başlatabilir tekrar. Peki APE ne yapar hocam? APE 4,5 dolar. İlk hedefimiz var. Şu an 3.43'teyiz. Küçük bir yeşillik kırmızılıkta ve APE eğer tekrar 6 dolar yolculuğuna çıkacaksa önce ne yapması lazım? 4.70'deki EMA50'yi kırması lazım. Buranın kırılışını bekleyeceğiz. Vaves 1.5'tan 1.6'lara doğru hareket etmiş durumda. Yolu açık olsun 2 dolar direncine doğru gidecektir. Ama bakalım bizi burada önce hangi dirençler bekliyor? Bakınız yukarıda 1.78'de EMA 200 günlük ortalama bekliyor. Dardayım, yalanım yok diyor, baskın yedim dün gece. Baskını ye yeme güzel kardeşim. Darsan sen şu an 13 dolar 65 sentte olan dar 10.79'da nesi var? Bir direnci var. Günlük baza ele aldığımızda evet formasyon şu anda çalışmamış arkadaşlar. Ne yapıyor? Desteği 0.13 desteğimiz var. Yukarıda da 15 direncimiz var darda. SXP. SXP'de bu alçalan takoz uzuyor arkadaşlar ama geri dönüşü yine hedefte burası 1 dolar. Şu an 0.42 sent seviyelerindeyiz. SLP aks gidemediği için bu da gidemiyor. Dolayısıyla oyun coinlerine bunun da projesi oyunlarla ilgili
Bu da yoluna devam edebilmesi için ne yapması lazım? Aksın geri dönmesi lazım ki bunu da götürsün peşi sıra. Şöyle bir 4 saatinde ele alacak olursak yatay olarak devam ediyor. Aşağı yukarı yönlü stabil gidiyor diyebiliriz arkadaşlar. Kırması gereken 22.30'da bir direnci var. Yukarıda da 24'e kadar bir yol alabilir SLP. Peki Doge Shiba ne yapıyor hocam? Değil mi? Bir de onlara bakalım. Doge arkadaşlar Doge an itibariyle yüzde %0.25 yeşil ve 0.072 bandı seviyelerinde. Doge her an geri dönüşünü gerçekleştirebilir. Çünkü 70 desteğini ne yaptı? Test etti. Oradan fırladı geri bakınız. 70 desteğini nasıl milimetrik burada aşağıda destek çizmişiz. Vurmuş iğneyle dönmüş geri. Buradan bizi 73 ve yukarıda 77'ler bekliyor. Buraya doğru dönüş gelebilir güzel kardeşlerim. Peki Shiba Raum işlem sayısında rekor artış var arkadaşlar. Bu da fiyatlarına etki ediyor gördüğünüz gibi. %3'e yakın yükselişi var. 87'lere doğru geliyor. Burayı da kırarsa Shiba ne yapacaktır? Sıfıra atmak için yukarı yönlü momentumu geçecek ama EMA 200'de bulunan 96 direncini kırması lazım. Ki sıfırı atması için. Buralara doğru eğer sıfırı da atar üzerinde kalırsa Shiba'da biraz hareketlilik yaşanabilir güzel kardeşlerim. Shiba için de diyebileceğimiz bu bugün. Evet arkadaşlar an itibariyle anlatabileceklerim bunlardan ibarettir güzel kardeşlerim. Nispeten güzel piyasamız yani düne göre güzel. Artık böyle yol arıyor yukarı doğru gidebilmesi için. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız kendinize yatırım tavsiyesi olduğunu unutmayın arkadaşlar. Ani gelen gerek canlı yayın videolarından gerekse normal videolardan haberdar olursunuz. Tekrar ediyorum bu arada TikTok sayfamıza da kısa kısa biraz sonra yine videolar yükleyeceğim. Orada da takip ederseniz gelen ani haberler varsa, yükselen coinler varsa sizlerin de haberiniz olmuş olur. Teşekkür ediyoruz. Akşama canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.